Хыпар хаҫат вӑл маншӑн чӑвашсемшӗн ялав, герб, букварь вырӑнӗнче. Ман шутпа, кашни хӑйне хисеплекен чӑвашӑн Хыпар хаҫат ҫырӑнса илмелле. Вӑл вӑл пирӗн чунра, вӑл пирӗн юнра пулмалла. Ҫитменнине хаҫатне вулама чӑннипех те кӑсӑклӑ. Ӑста журналистсем ӗҫлеҫҫӗ. Кашни номерӗ тӗрлӗ ҫӗнӗ хыпарсемпе савӑнтарать. Нумай ҫӗннине пӗлме пулать. Ҫамрӑксен хаҫатне илес пулсан, чунпа ҫамрӑк пулас тесен ӗнтӗ, Ҫамрӑксен хаҫачӗ вӑл Хыпар хаҫатӑн ывӑлӗ. Чунпа ҫамрӑк пулас тетӗр пулсан, Ҫамрӑксен хаҫачӗ вулӑр. Унта пӗлтерӗшлӗ мар, 20-ри, 30-та, 40-ри чуна валли хӑвӑр хамра интересли яланах тупма пулать. Мана, сӑмахран, уйрӑмах килӗшеҫ хӑш-пӗр ярӑмсем ҫӑлтӑрсен пурнӑҫӗнчен, СВОран таврӑннӑ салтакри салтаксен историйӗсене ҫӳҫенсе вуласа ларатӑп. Ҫак икӗ хаҫат чӑваш халӑхӗшӗн ҫав тери.